Ukuba buyile ecaweni, le cawa siyenzele wena. Ukuba khange uye ecaweni, ungoyena mntu siyenzele yena le cawa. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala ke ngoku. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Naseofisini yakho uThixo ukhona. Ukhona nasendlini yakho, ukhona nasemotweni yakho, ukhona nasegadini, ukhona nakule ndawo uthi wena yindawo engafanelekanga aba bantu balala koopayipi, ukhona kulaa phayiphi uThixo. Mkhonze ngoba le yicawa yabantu abangacawiyo. Umkhonze ngoba le yicawa yabantu abangacawiyo. Masithabathe ithuba sibulise kumntu wonke osibukeleyo kwiindawo zonke enisibukeleni kuzo, sibulise kumntu wonke osimameleyo kwiindawo zonke enisimameleni kuzo. Siyanamkela kule yanamhlanje icawa yabantu abangacawiyo episode 41. Andihambi ndedwa ke, igama lam ndinguSihle Bonani, ndihamba nalo mkhonzi. Bawo, masibulise ke oomama, ootata, oobhuti, nakoosisi, nakuntangandini, nakuye wonke umntu osibukeleyo nosimameleyo At 40. Sisebomini ke. Okay. Sisebomini. Siyaqala ubala. Siyaqala ubala. Igama lam ke ndinguAnele wakaMnguni. Sicinga ukuthi ke emveni kwale ngoma nizobe nisenikhona. Oh, hayi, bawo asiyingomeni bawo, masivule inkonzo yethu Bawo, yanamhlanje asiyingomeni. ngomthandazo. Awu, ndinimandiningwe. Bawo, masambe. Bawo, sivule inkonzo. masithandazeni ke. Xa ungafuni ukuya engomeni. Asiye engomeni, saye emva komthandazo. Yise wenkosi yethu Yesu Kristu, Thixo oziqu zithathu mnye, Thixo ohlala emazulwini, Thixo wabazali bethu, Thixo wookhokho bethu, wena wawukho mandulo, wena Thixo wethu olungileyo usekho nangoku, kwaye liyowude Thixo wethu olungileyo lipheliswe lonke iphakade, ube wena usahleli olungileyo. Thixo onenceba engaka, Thixo onothando, Thixo sibulela ke ukuba unguThixo wethu, thina singabantwana bakho, Thixo wethu olungileyo. Ngamanye Thixo wethu amathuba asenzi kakuhle, Thixo wethu olungileyo. Ngamanye Thixo wethu amathuba siyalihlazisa igama lakho, Thixo wethu. Kodwa Thixo asiwawusiyeki, Thixo wethu olungileyo, usithanda, Thixo wethu olungileyo. Ungumzali, Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, ngumthunzi wena, Thixo wethu olungileyo. Usilondolozile ke, Thixo wethu Usilondolozile, Thixo olungileyo, Thixo onamandla amakhulu kwade kwangoku. Thixo wethu olungileyo, ufanelwe ludumo, ufanelwe limbeko, Thixo wethu olungileyo. Zange Thixo wethu olungileyo wamshiya umntu nangeliphi ixesha, Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu. Lapho Thixo wethu, Thixo onamandla amakhulu, Sathana asiphosa khona, Thixo wethu olungileyo. Wena Thixo wethu olungileyo, inceba yakho Thixo wethu olungileyo ibelekele Thixo wethu olungileyo apho, Thixo onamandla amakhulu. Thixo umane usikhuphe emigxobhozweni, Awu, Thixo Thixo wethu wethu olungileyo, umane Thixo wethu olungileyo usinqwanqwada, Thixo wethu olungileyo. Akekho ke umzali onjengawe, Thixo wethu olungileyo, oncama Thixo wethu ubomi bakhe ebuncamela izimvu zakhe, Thixo wethu olungileyo. Thixo wethu uyeva wena, Thixo wethu Awu, uyeva, olungileyo, Thixo. Thixo namandla amakhulu, Thixo wethu uyabona, Thixo wethu olungileyo. Athi umbhali akozeli akalali umgcini kaSirayeli, Thixo wethu olungileyo. Uhlela Thixo wethu usigcinile, Awu. Thixo wethu olungileyo, Thixo wethu olungileyo. Nokuba Thixo wethu olungileyo isecurity zethu, Thixo wethu olungileyo, esiziqeshileyo. Sasifeyila Thixo wethu, kodwa wena Thixo onamandla amakhulu awusifeyili thina Thixo wethu olungileyo. Sigcine ke Thixo wethu olungileyo kwesi siqengathana sonyaka Thixo wethu olungileyo. Thixo xa sisiya ekupheleni Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, Thixo wethu olungileyo, sizawungena Thixo wethu olungileyo kwisizini Thixo wethu olungileyo ebesiyiplanele ukuqala konyaka Thixo wethu olungileyo. Siza kungena Thixo wethu olungileyo kwisizini Thixo wethu olungileyo kuwo wonke unyaka oqalayo Thixo olungileyo. Sithi xa singena Thixo namandla amakhulu sithi sambamba Thixo wethu olungileyo ngesixhanti unyaka Thixo wethu olungileyo, kodwa unyaka Thixo wethu olungileyo asuke asibethe ngapha nangapha Thixo wethu olungileyo. Singena Thixo wethu olungileyo sintywizisa Thixo wethu olungileyo, singena Thixo wethu olungileyo sigqiza Thixo wethu olungileyo. Eminye iminqwelo yethu Thixo wethu olungileyo ifele endleleni Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu. Eminye Thixo wethu iminqweno Thixo wethu olungileyo, Thixo wethu olungileyo siphumelele kuyo Thixo wethu olungileyo, Thixo wethu namandla amakhulu. Sibulela ke Thixo wethu olungileyo, kube Thixo wethu olungileyo ingumkhombe wodwa ozokonakala Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, kodwa into engaphakathi Thixo wethu olungileyo ayonakalanga Thixo wethu olungileyo. Ngamanye amathuba Thixo wethu olungileyo ebudeni benyanga Thixo wethu olungileyo bese sifuna Thixo wethu olungileyo ukubekelela umxakatho Thixo wethu olungileyo, silahle yonke into Thixo wethu olungileyo, ngoba ibingangathi awuphenduli Thixo wethu olungileyo, kodwa Thixo wethu olungileyo wamane usithundeza wena Thixo wethu olungileyo, wamane Thixo wethu olungileyo usinika ithemba Thixo wethu olungileyo. Qhubekeka Thixo wethu olungileyo usenza njalo Thixo wethu olungileyo. Sisithi thina Thixo wethu olungileyo Ebeneza usilondolozile kwade kwangoku Thixo wethu namandla amakhulu. Sigcine ke Thixo wethu olungileyo, ugcine nomntanakho Thixo wethu olungileyo ozokushumayela Thixo wethu olungileyo, asinike ilizwi Thixo wethu olungileyo lomphefumlo Thixo wethu olungileyo elizaziqondisa indlela Thixo wethu olungileyo, elizawuthi Thixo olungileyo sakutyhafa endleleni Thixo namandla amakhulu libe ngamendu, sakunxanwa libe ngamanzi Thixo wethu olungileyo. Sithamsanqelise ke Thixo wethu olungileyo, sisamamele ngoKristu Nkosi yethu, amen. Amen. Bawo wethu osezulwini, maliphathwe ngokungcwele igama lakho, ubukumkani bakho mabufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba isenziwa ezulwini. Mawusiphe namhlanje isonka sethu semihla ngemihla, usixolele izono zethu njengoba nathi sibaxolela abo basonayo thina. Usindiso malubekho kuye uyise nakuye uYesu uNyana nakuye uMoya oyiNgcwele, njengoba kunjalo kwasekuqalekeni, kunjalo kunje kuya kumana kuba njalo kude kube Ke bawo, masibulele ngokuba usivulele le nkonzo yethu yanamhlanje. Siphinde ke samkele abantu abasandula ukusijoyina, sithi namkelekile bazalwane kwicawa yabantu abangacawiyo. Ndicinga uba uzothi bawo, siyabamkela Happy Christmas. Oh, hayi bawo, unyaka okanye isizini seyiqala udlokova bawo. Singatsho into yokuba Happy Christmas and Happy New Year. Zonke zonto ngexesha eliyi-1, ngoba ngenxa yokudlokova bawo kweenyanga ezi okanye kweentsuku ezi singazilibala ezo nto. Singazilibala. And okunye bawo ekumela abantu bakukhumbule into yoba xa uqala udlokova unyaka sibuye umva thina. Adlokova abantu sabashiya noThixo, badlokove bazibone into yokuba bazawuphumela na kulo nyaka ulandelayo. Kodwa ke bazalwane siyabamkela. Kwaye abantu xa besitya ijeli bawo, umabonakude abawukhathalelanga. Ewe bawo, Funeka abantu balambe bawo. Ewe bawo, injalo. Ikhona laa cawa yabantu abangacawiyo. Ewe bawo, enye into bawo, ngoku abantu babuyela emakhaya. Ewe bawo. Abantu babuyela emakhaya. Ngoku umntu xa ehleli nabantu bakhe akafuni into izamphazamisa. Ngoko ke masinike abantu bawo ithuba lokuba babhonde nabantu emakhayeni abo. Lala xesha ubana ngoku oomatrasi bangabe sebhedini. Ewe bawo, babe lapha, babe phaa phantsi bawo. Babe phantsi kubaliselwana amabala kudala, kumanto uyakhumbula nguwo ke wawenza oku noku. Ugqiba thina singenaphi kuloo ndawo? Thina singobani into yoba Hayi, bawo. masiphazamise ezo nto zinjalo. Njengoba ezawuqala inyanga kaWayidlokova, silungiselela ukubuya umva thina. Hayi, hayi, bawo. Thina silungiselela ukubuya umva. Oko masithi ke bawo, kwangoku kuse-early sithi enkosi bazalwane ngokuba kunye nathi kulo nyaka. Besizama ke into yoba abantu xa beziva bawo benomvandedwa okanye abantu benesithukuthezi, simane sihlala kunye nabo, sibakhumbuze into yokuba uThixo uhlala kunye nabo. Phambi kokuba bawo silungiselele ukuya emazweni, abantu siyabacela ke phambi koba nigoduke bazalwane, phambi koba nidlokove kakhulu, phambi koba nidlokove kakhulu bazalwane, siyacela into yokuba ukuba ukanikeli, ngokuphandle sithi ukuba ukamcofa usubscribe, sicela ucofe usubscribe. Phambi koba ke uqhubeke nodlokova, uzumane usikhumbuze into yokuba le nkonzo apha enyakeni ubuyithanda, ucofe ulike. Uzuphinde usherishere nabanye abantu ukwenzele mhlawumbi endleleni eniza kuthi nizihambe nigoduka, nimane nihamba kunye noThixo. Uyisherishe le nkqubo uze uthethe nabantu, mhlawumbi abanye uzawuhamba nabo ebhasini, ubaxelele into yokuba ukuba sihamba ngecawa, sizawuhamba ngecawa yabantu abangacawiyo. Eyi, bawo. Eyi, bawo, ndakhe ndakhwela ibhasi, bawo. Eyi, ndakhwela nomlungu, bawo. Ecaleni kwam. Heyi, okoko ndandithule, bawo. Usuka kule ndawo ndandikuyo, uyofika kule ndawo ndandisiya kuyo, bawo. Njalo, bawo. Andiyazi ke uba uya kumbalisela njani umlungu. Hayi, uzothi le izicawa of abantu abangacawiyo. Iyakucacisa noko kudala ukunye nathi. Siyacela abazalwane umnikelo, bazalwane, phambi koba unyaka uphele. Bawo, saye emazweni. Bawo, amazwi ethu masiwafumane kule ncwadi yeendumiso, isahluko 118, ne? 118. Sizawuqala ke kwivesi yokuqala, siyophela ke apho khona uBhayibhile wethu awohlulakele okanye adinwe khona emveni ke kwale ingoma. Kwale ngoma. Yeah. Masifumane ilizwi lethu lanamhlanje libhaliwe kwincwadi yeeNdumiso ngesahluko 118, siqale kwivesi yokuqala. Indumiso 118, siqale kuvesi 1. Inceba kaYehova ingunaphakade. Ifundeke ngolu hlobo: Bulelani kuYehova ngokuba elungile, ngokuba ingunaphakade inceba yakhe. Makathi uSirayeli ingunaphakade inceba yakhe. Mayithi indlu ka-Aroni ingunaphakade inceba yakhe. Mabathi abamoyikayo uYehova ingunaphakade inceba yakhe. Ndabiza uYehova ndisengxingongweni, wandiphendula, wandibeka endaweni ebanzi. UYehova ungakum, andoyiki. Angandenza ntoni na umntu? UYehova ungakum ngokundinceda, ndiyakubona mna kwabandithiyayo. Kulungile ukuzimela kuYehova ngaphezu kokukholosa ngomntu. Eli lilizwi leNkosi. INkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoYesu Kristu iNkosi yethu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Oh, Nkosi, ndithembe wena, mandingaze ndidaniswe. Silapha kwincwadi yeNdumiso, chapter 118, inceba kaYehova ingunaphakade. Pha ekuqaleni, bulelani kuYehova ngokuba elungile. Phaya ku-6, uYehova ungakum, andoyiki, angandenza ntoni na umntu. Phaya ku-9, kulungile ukuzimela ngoYehova ngaphezu kokukholosa ngamanene. Enkosi. Bawo ke u-content producer wethu 2 days ukusukela namhlanje. Namhlanje kungecawa i-3rd kaNovemba, 2 days izawuba yi-5th okanye yi-5 kaNovemba. Masihlala apha ku-5. Apha ku-5 kaNovemba. Nge-5 kaNovemba ke lo nyaka upheleyo zasigqiba iziqendu ezilishumi sikwicawa yabantu abangacawiyo. Content producer wathi bulelani kuYehova ngokuba elungile. Kusemveni konyaka ke bawo, Nkosi yam. Emveni kwalo suku, ngoba laa mini yayingecawa, namhlanje kuzabe kungecawa. Ngoko singama sithi kusemveni konyaka sisithi bulelani kuYehova ngokuba elungile. Ngelaa xesha bawo yayizi-episodes eziyi-10 sisithi masibulele kuYehova. Kodwa ngeli ixesha la 10 simphindaphinde kwakane, sade seqa ngesiqendu esinye. Into ethi masibulele into yokuba side saqhubeka kwangaphezulu ngenxa yenceba kaThixo. Ukuba uThixo bengafuni, besinokuphelela kwelaa shumi lesizini yokuqala. Kodwa inceba kaThixo ingasifanelanga injalo, yasithwala kwade kwabalapha. Sasilungiselela nenyanga ke kaWayidlokova, nakangoku ke sizazama ukusondela kuloo nyanga kaWayidlokova, sisithi ekuhambeni konyaka kude kwalapha uhamba noThixo. Ngoko ke mhlawumbi eli lithuba elifanelekileyo lokujonga emva ubone inceba kaThixo. Umbhali ke bawo walapha akabhalwanga njengoba iindumiso zidla ngokubhalwa, kodwa abantu ke bathi iindumiso ezi zezikaDavide. Ndidla ngova abashumayeli ke bawo bemchaza noDavide into yokuba ngumntu lo owazanayo noThixo. Bathi ngenye imini wakhe wayibona lo mfo inceba kaThixo leqwa ngukumkani, umntu onawo onke amandla into yokuba amtshabalalise apho anokumfumana khona. Umntu ke amandla akhe umbona ngosuke angaziyeli ngokwakhe emfazweni, kubekho abantu abamenzela izinto. Asebenzise ilizwi yena kuphela, mfumaneni nje nimbulale. Engenayo okanye engenawo wakhe umkhosi, kwafuneka abaleke azimelane nokumkani elizweni lakhe nomkhosi wakhe. Bathi kukho ngelinye ithuba apho watshona emngxunyeni, waze uThixo wasebenzisa iintambo zesigcawu ukugquma loo mngxunya lowo. Abantu bathi xa beyibona into yokuba iinyawo zakhe lo mfo ziphelele kule ndawo, kodwa akumelanga into yokuba ulapha, ngoba iintambo ezi zesigcawu zichaza ukuba kudala kungangeni mntu apha. Bantwana bahle bakaThixo, yabe inceba kaThixo imkhusela kuloo nto, kunjalo nje igqitha ngapha kwamandla omnye umntu. Bantwana bahle bakaThixo, wake lo mfo washiywa ngabakhuluwa, kunjalo nje noyise into yoba makahambe ayokwalusa impahla emfutshane yakowabo. Bantwana bahle bakaThixo, apha endleleni wadibana nebhere. Bantwana bahle bakaThixo, inga izawuqwenga impahla emfutshane yakowabo. Bantwana bahle bakaThixo, inceba kaThixo yahlala ecaleni kwakhe, walwa nayo lebhere, kunjalo nje wayoyisa. Bantwana bahle bakaThixo, uSirayeli wadibana nesihange esikhulu okanye umntu owoyikwa kakhulu, uGoliath. Bantwana bahle bakaThixo, ezokwenza uphuma silwe phakathi kwabantu. Abantu abazalwane abathenjiweyo bamoyika lo mntu ngenxa yokuba bayayazi nerekhodi lakhe, into yokuba ukufika kwakhe kuyacaca into yokuba kufike ikroti apha. Bantwana bahle bakaThixo, wagqitha apho uDavide esithi mna ndingalwa nalo mntu ngoba uThixo owakhe wandihlangula ethupheni lebhere angandihlangula kulo mFilisti ungelukiyo. Bantwana bahle bakaThixo, inceba kaThixo yabihleli ecaleni kwakhe. Bantwana bahle bakaThixo, wanikwa nempahla zokulwa, wabesithi ezi zinto andiziqhelanga okanye ezi zinto andizilinganga, ngoko akufanelanga ndizisebenzise. Umntu wasebenzisa izinto aziqhelileyo. Bantwana bahle bakaThixo, kulapho wayibona khona lo mfo. Xa ndicinga ukuba nguDavide lo othetha la mazwi, bantwana bahle bakaThixo, uyibone apho inceba kaThixo. Ngoku uyakwazi ukuma into yokuba uThixo ungakum okanye uYehova ungakum, andoyiki. Bantwana bahle bakaThixo, angandenza ntoni na umntu? Bantwana bahle bakaThixo, kukho amathuba apho mfokaMnguni siwabonayo okanye sicinga into yokuba abantu banamandla. Bantwana bahle bakaThixo, kunjalo nje sizibone nezinto abazenza kwabanye abantu, uqonda into yokuba andifuni nokumqumbisa ubani ngokuba akuba nomsindo kuqhawuka unobathana. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa namhlanje sizokuthi inceba kaThixo igqitha ngapha kwengqumbo yabantu, ngoko akufanelanga into yokuba woyike abantu. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa kumele ubalekele kwinceba kaThixo. Bantwana bahle bakaThixo, kwakuba nzima, zama ukhangela inceba kaThixo. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba abantu bona bazawuguquka. Bantwana bahle bakaThixo, kunjalo nje abantu senokwenzeka ibe ngabo abakuvalela indlela. Bantwana bahle bakaThixo, mna abantu bahleli nje abandifuni, kunjalo nje izinto zam azihambi kakuhle ngenxa yokumonelwa ngabantu. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa namhlanje sizokuthi uThixo ungakuwe, uzungoyiki. Bantwana bahle bakaThixo, ulapha nje kungenxa yenceba kaThixo. Bantwana bahle bakaThixo, akho amathuba abantu bafuna ukukuvalela, kodwa uThixo akugqobhozele ngaphaya. Sizothi namhlanje ningoyiki bazalwane, sizokuthi namhlanje izinto ebenyakeni Azihambanga kakuhle, kodwa ulapha ngoku. Bantwana abahle bakaThixo, ezinye izinto bezinako nokukubulala, ngoba uyayazi into yokuba laa nto ukuba wawunomelana nayo kuphela, wawungazange udlule kuyo, kodwa ulapha ngoku. Awuyazi mhlawumbi nokuba kutheni ulapha. Bantwana abahle bakaThixo, neengcinga zakho zisakuxelela into yokuba heyi, mna ngoku kumela ndiyancama, kodwa ulapha ngoku. Bantwana abahle bakaThixo, asifuni mhlawumbi nokuyikhangela into yokuba kutheni ulapha, kodwa ulapha ngoku. Bantwana abahle bakaThixo, mhlawumbi loo nto awuyazi into yokuba kungenceba kaThixo ulapha nje ngoku. Bantwana abahle bakaThixo, ewe kona amandla mhlawumbi ethile, bantwana abahle bakaThixo, kodwa sizothi unyaka uyaphela, uphela nje unyaka, nawe ulapha ngoku. Bantwana abahle bakaThixo, ngoko kumane funeke simane siguquka, sijonge emva, sithi nokho uThixo usalungile. Ngakum uYehova ndoyiki. Bantwana abahle bakaThixo, ekhe wama lo mfo wathi nokuba ndihambe emfuleni wethunzi lokufa andoyiki bubi. Bantwana abahle, ngoba uThixo ulapha ngakuwe. Bantwana abahle bakaThixo, apha ekupheleni konyaka, bazalwane, ndifuna sijonge into yokuba ngalo mzuzu uThixo ube kunye nathi. Bantwana abahle bakaThixo, ezinye izinto azikho semandleni ethu, kodwa bazalwane, inceba kaThixo yiyo esibeke apha ngoku. Aw, kulungile bazalwane ukukholosa ngoThixo, kulungile bantwana abahle bakaThixo ukukholosa ngoThixo kunokukholosa ngamanene. Bantwana abahle bakaThixo, ngoba abantu bayaxakeka bazalwane, noba mhlambe singangathi abantu bakhohlakele, kodwa abantu bayaxakeka, bahoya iingxaki zabo abantu. Bantwana abahle bakaThixo, uzibone ume wedwa embuzweni. Bantwana abahle bakaThixo, kodwa wokukholosa ngoThixo, inceba yakhe ingunaphakade. Siza bazalwane kubantu ababona unyaka kuphela. Bantwana abahle bakaThixo, siza kubantu ebebecinga into yokuba nalo unyaka mfo kaMnguni mhlawumbi uzaba ngunyaka wokuguqula izinto, kodwa yaphela unyaka, izinto azikaguquki. Bantwana abahle bakaThixo, kodwa ungaguqukeni kwezinto usamile namhlanje. Sisazisa loo nto ke into yokuba ngoku ulapha kule ndawo. Bantwana abahle bakaThixo, ngoba izinto ezimbi zenzela into yokuba mazikuwise, wena awukawi ngalo mzuzu. Bantwana abahle bakaThixo, ngoko loo nto yenziwa yinceba kaThixo, ze ningayideli inceba kaThixo. Bantwana abahle bakaThixo, ngokuba yawungabikho inceba kaThixo ungangangavuki ngomso. Bantwana abahle bakaThixo, yawungabikho inceba kaThixo ungazibona usiwa emadini obumnyama. Bantwana abahle bakaThixo, ongenawuphumela kuwo. Kodwa namhlanje sizokuthi khawuzame uguquka, uzijonge into yokuba usuka phi noThixo. Bantwana abahle bakaThixo, mhlawumbi kulapho uza kuthi kwizinto zonke ezingaphumelelanga, kodwa umphefumlo wam usaphumelele wena. Kunjalo nje nangoku kule ndawo kuyo uyazibona into yokuba bendingenako ukufikelela kule ndawo, kodwa ngoku ndilapha ngoYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Yeah. Siza kuwe ke ngoku bawo. Kubhetele ukukholosa ngoNdikhoyo endaweni yokukholosa ngamanene. Ah, Nkosi yam. Funda ke verse 9. Ewe bawo. Indawo ke ubushumayela kuyo bawo. Bawo, ukubulela kuYehova ngenxa yobubele bakhe. Awu Nkosi yam. Dumisani ke uYehova. Bayayivuma ke le ngoma. Apha ekuyivumeni kwabo yaya uthi omnye umntu bendikhe ndagqitha kuye, uthi mhlawumbi yayiyingoma lena yokusondela phambili kwetyalike. Ah, Nkosi yam. Phambi kokuba ungene emnqubeni kaThixo, uqale uvume le ngoma. Kodwa apha ekuvumeni kwabo ndisithi gqaba gqaba nje ubiza aba bantu bangamaSirayeli. Ah, Nkosi yam. Esithi nani zani ke nimemelela kuNdikhoyo. Ah, Nkosi yam. Ngicinga ke mhlawumbi isizathu esibangela ukuthi athi mawatsho amaSirayeli. Ah, Nkosi yam. Ukuba iinceba zakhe zingunaphakade. AmaSirayeli ambonile uThixo ehamba naye, ebaphethe ngenceba. Ah, Nkosi yam. Nangoku bengenzi kakuhle endleleni. Ubaphethe ngenceba uThixo. Awu. Ngoba ibisisizwe esinenkathazo esi. Ah, Nkosi yam. Ngoku beyazi inceba kaThixo, kodwa athi umSirayeli okanye amaSirayeli enze le nto ingangathi ilungile ezingqondweni zabo nasezinhliziyweni zabo. Nabantu ke abamthandayo nabakholosayo ngoYehova nabo Ah, Nkosi yam. bayamenyelwa kule ngoma. Ah, Nkosi yam. Ayikhethanga mntu. Nendlu ka-Aroni nayo iyamenyelelwa apha. Ah, Nkosi yam. Ayikhethwanga nto. Namalungisa Awu. nawo ayamenywa kule nto, ngoba izibele zakhe okanye inceba yakhe ingunaphakade. Ah, Nkosi yam. Inceba yakhe ke Into ethi ayinamkhethe. Awu, Nkosi yam. Ayijonganga sini sakho. Ingajonganga ulusu lwakho. Awu, Nkosi yam. Ingajonganga hlelo ophuma kulo. Awu, Nkosi yam. Kodwa inceba kaThixo. Inceba kaThixo. Ingunaphakade. Nokuba thina singafuna ukuyilimitha inceba kaThixo, siyazi ukuthi inceba kaThixo ifanele abaphuma kweli hlelo. Ah, Nkosi yam. Abanje ngokolusu, abathethe hlobo ngokwelwimi nehlanga. Kodwa ngoku sixelela ukuthi inceba kaThixo ingunaphakade. Ah, Nkosi yam. So sivumelekile ke sonke singene okanye siye ebusweni bukaThixo, ngoba inceba kaThixo ingunaphakade. Nawe kuloo ndawo ukuyo, nam kuloo ndawo ndikuyo, inceba kaThixo indifanele kwaye indilingane. Nokuba omnye angayithetha ingangathi inceba kaThixo ngeyakhe kuphela, kodwa namhlanje sixelelwa nje ukuthi inceba kaThixo ingunaphakade. Ah, Nkosi yam. Mandibaleke ke ndiye apho ndinqwenela uya khona kule vesi ka-9. Kubhetere ke ukukholosa ngoNdikhoyo. Ah, Nkosi yam. Ndaweni yokukholosa ngamanene. Ukukholosa kukuxhomekeka. Ah, Nkosi yam. Emntwini okanye kukuxhomekeka entweni ungenokuqala nto kwaye ugqibe nto ungakhange uyokuqonda kuye ukubana kulungile ukuthi ndiyithathe le. Ewe bawo. Awukwazi ke ukuthatha zigqibo, awukwazi ukuvuma, awukwazi ungavumi. Ewe Nkosi yam. Ukuba lowo okanye loo nto ukholose ngayo iyavuma okanye ayivumi. Izigqibo zakho zisekelezelwe ekutheni ukuthi loo nto usekele ngayo okanye ukholose ngayo iyavuma okanye ayivumi ukubana uthathe unyawo lakho okanye uthathe isigqibo entweni ofuna ukugqiba ngayo. Noba umhlambi uyahamba, ukubana into leyo ukholose ngayo, uba mhlawumbi ukholose ngomama ekhaya okanye ngotata ekhaya, uthi wokuganxeleka engozini engakhange atsho, uthi bana kanene le nto khange ivunywe ngulowo ndikholose ngaye. Ade athi ke umbhali ndaweni yokukholosa ngamanene, into ethi bana amanene eliphakade, umhlawumbi ubuntu babo okanye ubunene babo buhamba buphelele endleleni, buhamba bube nezinto okanye bube nee-conditions ebunayo apha ebomini bam. Ngamanye amathuba xa sikholose ngabo simane siyokubuza kubo ukubana ndingakwazi na ukuyenza into ethile. Ewe bawo. Ufike kwelinye ixesha engenayo impendulo yale nto, okanye ufike mhlawumbi ebhizi zezinye izinto, alibale ngawe. Kodwa uYehova yena athi umbhali akalali, akozeli mgcini kaSirayeli. Kungcono ke sikholose ngalowo mntu ungalaliyo, kungcono sikholose ngalo mntu usinakekeleyo, kungcono sikholose ngalo mntu ungasiyekeli. Nangona sesisenza unothanda, sesihamba Indlela esifuna ukuzihamba ngamanye amathuba simlibala ukuthi kanene ukhona uThixo ebekufanele ukuthi sikholose ngaye. Bantwana abahle bedinga ngamanye amathuba side simxube nezinye izinto ekukholoseni, bantwana abahle bedinga, kodwa xa sibuyela kuye ngenyaniso akwazi athi kubana akulungise okanye asilungise endleleni yethu. Ngoba uthembekile uThixo bedinga kunamanene, ngoba amanene alala neli namhlanje, ngomso aphinde avuke neli. Bantwana bahle bedinga athi bana ukuba ebethethe lena namhlanje, ngomso akasayithethi. Bantwana bahle bedinga uthi phofu, bantwana bahle bedinga ingenguye nongomso. Bantwana bahle bedinga xa ujika akasathethi loo nto. Abantu okanye amanene eliphakade ayadikwa ngabantu okanye ayadikwa nguwe. Bantwana bahle bedinga amanene kwawuba kubi emehlweni okanye phambi kwakho. Bantwana bahle bedinga uvele kuye. Bantwana bahle bedinga babonakala ngamanye amathuba, bantwana bahle bedinga bengakwazi ukufumaneka. Bantwana bahle bedinga ngoba amanene abanamaxesha okuthi angafumaneki. Bantwana bahle bedinga ngokuthi okanye angafumaneki ngexesha esiwadinga ngalo, kodwa yena uYehova uyakwazi ukufumaneka. Nkosi yam. So ke kungcono okanye kulungile, Nkosi yam, ukuba sikholose ngondikhoyo. AmaSirayeli ayemosha uThixo. Ewe bawo. Abohlwaye uThixo, abohlwaye uThixo aba bantu. Emveni bana ebohlwayile, bantwana bahle bedinga ebatyise umhlami ngeenyoka ezinobuhlungu, amanzi ewenze akrakra, aphinde uThixo ababonise isisombululo sale nto. Bantwana bahle bedinga ngoba ukukholosa ngoThixo akutsho ubana akazuzohlwaya endleleni, akutsho ubana umzali akazuzohlwaya endleleni. Ubana senza ngendlela esithanda ngayo uzosohlwaya, kodwa xa sibuyela kuye uzokwazi ukuthi asixolele izono zethu. Bantwana bahle bedinga ngoba kulungile ukukholosa ngaye, ngoba yena unenceba, unemfesane uThixo. Bantwana bahle bedinga kungani na ukuthi sixhaswe lilizwe lonke? Bantwana bahle bedinga uYehova yena engavumi. Bantwana bahle bedinga ngoba abantu belizwe bayakwazi, bantwana bahle bedinga ukuthatha namhlanje bakubekele phezulu. Bantwana bahle bedinga bakuyeke unyuke uthi saxa uphezulu. Bantwana bahle bedinga bathathe le nto ubukhwele kuyo bayibeke ecaleni, bathi awehle ke sikhangele ukuthi uzowuphelela phi. Kodwa ukukholosa ngoYehova nokuba sizonyukele, ngoba ezinye izigqibo siyazithathela siyokhonsalta kuThixo mva, asisapoti uThixo ezigqibeni zethu ezingezizo. Kodwa amanene aza kubuza ukuthi bekutheni ukuze uthathe esi sigqibo ndingekho, bekutheni ukuze uthathe esi sigqibo ndingabekanga stampu mna. Bantu bahle bedinga alibali ukuthi bantu bahle bedinga wona amanene elilizwe ayabhubha asishiye. uYehova uThixo yena akasishiyi nakanye. NgoKristu Nkosi yethu, amen. Amen. Oh, Bawo, ndithi xa ndifunda esi sahluko kuvela nento yokuba lo mntu uyazana nobunzima. Ndabiza uYehova ndisengxingongweni, wandiphendula uYehova wandibeka endaweni ebanzi. Ngathi lo ngumntu owazana nemfazwe. Ndiyakubona mna kwabandithiyayo, uYehova ungakum ngokundinceda. Ndathetha into yoba zingafanelana zindirhawule. Egameni kaYehova inene ndozinqumla. Ngumntu lo umaziyo uThixo ncakasana into yokuba izinto endiphumelele kuzo kungenxa kaThixo. Yile nto ade aqiniseke ngongoyiki mntu. Abanye abantu ababoyika abantu ngenxa yezikhundla zabo, abanye abantu ngenxa yokwakheka kwabo emzimbeni. Umntu ufumaniseke into yoba yibhuli ethile, kodwa lo mfo uyayazi yena into yokuba ekule ndawo akuyo akungomandla mntu kodwa kungamandla kaThixo. Ngoko ayenzi sense into yokuba oyike umntu. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi nathi abantu siboyika kakhulu mfo kaMnguni. Mhlawumbi izinto zethu zingabheki phambili kungenxa yokuba asenzi into ngoba soyika abantu kakhulu. Uzawuthi akundibona ubana andivalele, ndakuvalelwa nguye akho nto iyawuphinda ivuleleke. Bantwana bahle bakaThixo, siboyika abantu side silibale noThixo. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa namhlanje sizokukhunjuza into yokuba abantu bangangumqobo endleleni yethu, kodwa asikho kule ndawo sikuyo ngenxa yabantu, silapha kungenxa yenceba kaThixo. Bantwana bahle bakaThixo, zingavalwa ingcango mfo kaMnguni, kodwa inceba kaThixo ivula ezo ngcango. Bantwana bahle bakaThixo, ekoyikeni kwethu zesingoyiki side soyike silibale noThixo. Bantwana bahle bakaThixo, namhlanje sizokuthi akufanelanga abantu siboyike. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba uThixo uhamba ogqithe ngapha kwamandla abantu. Bantwana bahle bakaThixo, ziyakwazi uvala ingcango mfo kaMnguni, kumane kusithiwa ubani masingamxeleli ukuba siya kweli cala. Bantwana bahle bakaThixo, asikatyibilike awele kwelaa cala. Bathi abantu befika bafike khona, utheni lo mntu ehleli nje ulandelana nathi? Bantwana bahle bakaThixo, angazi umntu ekuvalelwa yena into yokuba uyavalelwa, kodwa amemane sithi uThixo umhle, indawo endimane ndinyathela kuzo kungenxa yokuba uThixo uhamba kunye nam. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko nanamhlanje bazalwane sizokuthi ewe, mhlawumbe uyababona aba bantu banamandla bavalela wena, kodwa ukule ndawo kungenceba kaThixo. Bawo, xa uyazi ukuba uhamba nenceba kaThixo, Awu bawo, xa uyazi ukuba uhamba nenceba kaThixo, awoyiki. Ewe Nkosi yam. Le nto athi uDavide, nokuba ndihamba Ewe bawo, kuwo umfula andoyiki nto, Awu Nkosi yam. ngoba unam wena. Awu Nkosi yam. Ukuba okanye into esibangela ukuthi sikwazi ukujongana nezinto esimelene nazo namhlanje. Kukuvula icango layizolo. Ewe, Nkosi yam. Layizolo elinye sijonge inceba kaThixo apho uThixo athubeleze Awu, sithubelezisa uThixo. Uthi umhlawumbi ubusithi kulena imeko akuphumeli, abantwana bahle bedinga ubone ukuthi hayi mani uThixo undithubelezisile. Umhlawumbi ufuna ukutyhafa nje uvale icango layizolo waphila namhlanje wena. Bantwana bahle, ukholo lethu luqinile nje ngeankile. Ewe, Nkosi yam. Bedinga ukuvula icango layizolo sibone imigiba esigqithe kuyo. Bantwana bahle bedinga sibone iintolo ebezikhandelwe thina ziwile zingasenzelanga nto, sibone ingonyama ebezifuna ukuqonga imiphefumulo Ewe, Nkosi yam. yethu. Ngoba siyayazi sivume ke ngoku ukuthi bantwana bahle bedinga asoze soyike mntu ngoba ulapha ecaleni kwethu Yehova, ngoba sivule icango bantwana bahle bedinga le nto ebesithubeleze kuye, sabona inceba kaThixo ihamba nathi. Bantwana bahle bedinga lo Goliathi ubantwana bahle bedinga Awu, Nkosi yam. ujongene naye. uDavide enamandla okujongana noGoliathi uqale wavula ucango bantwana bahle bedinga layizolo. Hey, Nkosi yam. Sithi sakufuna okanye sakugqitha Hey, esimbandezelweni, sivala ucango sitixe sisilahle kude isitixo. Bantwana bahle bedinga kanti asilahli isitixo kwenzela ukuthi simane sivula ucango sijonge ukuthi Awu. sinyeka emva sibone ukuthi uThixo usithubelezisa Awu, kuThixo. Nkosi yam. Bantwana bahle bedinga iimpahla zethu azonakalanga, iinyawo zethu azidumbanga, sibone ukuthi hayi mani lo Sathana sijongene nayo mncinane kunezinto uThixo ndikhuphe kuzo ngezolo. Bawo, imfazwe yona ayizukuphela. Nkosi yam. Silapha ebomini nje sizomane singathi sisemfazweni. Izinto zilunga umzuzwana bawo. Uthi usazama uqhwaba izandla kubekho into epotyakalayo ngoba imfazwe le sizawumane sisigqolo ukudibana nayo. Bantwana bahle bakaThixo, ithi imvumo umlingi akaphezi. Bantwana bahle bakaThixo, bendicinga apha endlini ingathi izinto ziyalunga, siqala ukuvana. Bantwana bahle bakaThixo, kuthi gqi isitshintshane esisuka ngaphandle, sivuyavuye into ibingathi iyalunga. Bantwana bahle bakaThixo, ubone ingathi sibuyele umva, uthi sowucinga uncama. Bantwana bahle bakaThixo, lithi igazi alilahlwa. Bantwana bahle bakaThixo, umntu wakowenu ngumntu wakowenu. Bantwana bahle bakaThixo, kufuneke uphinde uvuthulule uye ngaphambili. Nkosi yam. Bantwana bahle bakaThixo, namhlanje sizokuthi xa imfazwe imane ukufika, bantwana bahle bakaThixo, xa ucinga ukuncama, bantwana bahle bakaThixo, uthi xa ubheka uzawumane ubone into yokuba inceba kaThixo ayipheli kwayona. Bantwana bahle bakaThixo, ngamanye amathuba izaba nguwe lo uzawubangela imfazwe iphinde ibuye. Bantwana bahle bakaThixo, nguwe lo ongunobangela wokumoshakala kwezinto. Bantwana bahle bakaThixo, uzibone into yokuba ngoku ndisengxakini, kunjalo nje ndiyayazi into yokuba kutheni ndisengxakini, kodwa sele kunjalo inceba kaThixo iphinde isondela apha ecaleni kwakho. Bantwana bahle bakaThixo, imfazwe ingangapheli, kodwa inceba kaThixo ingunaphakade. Bantwana bahle bakaThixo, uwe ngedolo, urhuqe uye ngaphambili. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba uThixo nenceba yakhe uzawuhamba kunye nawe. Bantwana bahle bakaThixo, iingxaki zona azizukuphela. Bantwana bahle bakaThixo, kuzawumane kusithi ham, kodwa kuphinde kuvele enye into. Bantwana bahle bakaThixo, umane uzibuza kutheni nje ingathi ndim lo unelishwa. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa ulibali into yokuba kula mashwa akho umane uphumela ngaphaya, ngoba inceba kaThixo ingapha kwamashwa. Bantwana bahle bakaThixo, ayijongi into yokuba wena awufanelwanga ntweni. Bantwana bahle bakaThixo, inceba kaThixo izana kuwe. Bawo, singakwazi ukwenza nto nje. Ewe bawo. Sinala ngqondo ithi bazokuthina abantu. Awu Nkosi yam. Awuthini abantu? Xa ndisakha indlu ndingaphangeli, baza kuthini abantu? Xa ndiaplaya ndingafumani umsebenzi ndinale qualification, bazokuthini abantu? Bazokuthini abantu? Xa ndisenza lena into ihambe iphelele endaweni okanye iphelele emoyeni, baza kuthini abantu? Silibala ukuthi uThixo ulapha ecaleni kwethu, sijonga abantu. Endaweni yokuhlala sincokole noThixo, wale bantu bedinga sive ukuthi uthi uThixo namhlanje apha kuthi ukubana uneengcinga eziphakamileyo ngathi. Bantwana bahle bedinga simane sisithi bazokuthini abantu. Uthi sowufuna ukwenza lena ucinga ubana bazokuthini abantu. Iblokhe impumelelo yakho, iblokhe into ethethwa nguThixo apha ecaleni kwakho. Anciphe uThixo, anciphiswa yinto ethi apha engqondweni yakho baza kuthini abantu. Bantu bahle bedinga ukubana ephela lo nyaka sijonge unyaka ozayo, siyeke abantu ukubana bazothini abantu, bahleli bazokuthetha abantu. Bantu bahle bedinga, kodwa akho sidingo yokubana siyifake engqondweni yethu loo nto, simane sisithi bazokuthini abantu, ndenza le nto, ndenza leni into, bazokuthini abantu. Sihlale simamele uThixo ethetha nathi, ngoba abantu bahle bedinga ulapha ecaleni kwethu uThixo, ulapha ecaleni kwethu, ufuna uthetha nawe uThixo. Kha wena uphazanyiswa, uphithizeliswa zizinto ezininzi. Nkosi yam, bazokuthini abantu? Bantu bahle bedinga eyona nto isitsalele emva, sesihambe umgama, loo nto. Bantu bahle bedinga singakwazi ukuhamba ngoba sicinga ubana abantu bazothini, silibala amandla kaThixo. Bantu bahle bedinga silibala ukuthi uThixo uyathetha nathi, uThixo uyathetha ke bantwana bedinga nathi. Kufuneka ke ingqondo yokuthi bazothini abantu siyiyeke yona, sazi ukuthi uThixo ufuna ukuthetha nathi. Asoze ke athethe uThixo sinezeengcinga ezibethabethanayo. WanguThixo wezulu, uThixo wembeko, angasikelela ngokude besephakadeni. Amen. Amen. Oh, Le siyithethayo ngoku. Ngoku into ndibukele, so sicela ukuthi usubscribe uba ukasubscribe. Hayi ke, andiyazi uba ulinde ntoni ungalayiki, because kuyacaca ubana ungaphinde ubuyele, uyayithanda le nto. Okanye funeka sicele uYouTube mani abhale thanda phaa, mhlawumbi Like lo. Bangayiva kakuhle, because naku uphinde wabuya, which means uyayithanda le nto siyenzayo. So sicela ucofe ulike. Utheni unomona kangaka? Wabukela wedwa, awayigqithisa, tsho. Gqithisa. Umane uquqa ubuyela uxela izulu lapha kulaa ndawo. Hayi. Khawukusherele nomnye umntu ke akwazi ukuthi abukele. Nakwindawo ke ohamba kuyo, uba mhlawumbi umlibele ke ushere okanye kwenzeke loo nto awasherisha, ukuthi kwindawo ohambe kuyo ususe isono nje apha kuwe, uthi kubana icawe yabantu abangacawiyo iyafumaneka kuYouTube. Ibhexeshwe ke ngamzalwane wakwaAbonani, uSihle ngegama ke. Ke ngamanye amathuba ke uyawumane ke umbone. Hamba nam ube engekafumani ugxa wakhe osesigxina, ngoba ubhizi uyakhangela ke oyena mntu anothi ayenze naye le I-CV. Sigqibile bawo. Ewe, bawo, sigqibile. Ingingqi bawo. Ewe, ingingqi ime ngolu hlobo bawo. Kuthiwa ingingqini umvandedwa wam, umvandedwa wam. Sifunde ke kuyo yonke into eyenzekayo kulo mhlaba. Ngalo umzuzu ndibalwa phakathi kwabasindileyo. Ndivukile ndadumisa. Abanye bafile, abanye behamba ngeenyawo. Ngamanye amaxesha loo nto indibangela ndicinge ndinazo iimpendulo. Kodwa ixesha elininzi ndiyayazi bekungamele ndisinde. Kwindawo endisuka kuyo bambalwa abasindayo. Imeko zibangela nabona bamsulwa batshone emhadini. Ukuba mna ndiphuncuke njani, ukucingisisa kwam akuzi nazo iimpendulo. Uncumo lwam lugcwalisa qho igumbi endikulo. Ugcumo lwam lugquma nengxolo yomsitho endikuwo. Andikwazi ukukhala ngoba ndinako omnye uphupha ngako. Kungangathi andoneli, kanti kukoyika kukulahlekelwa ngulo cuntsu usandula kuvela. Ndingazifihla ebantwini, kodwa akukho ndawo yokuzimela xa ndindedwa. Akukho lula ukuphikisa intsholo emane isebeza ukuba kuzomoshakala kungekudala. Ndiye ndifunda ukuwa nokuvuka kwam kuxhomekeke kwiingcinga zam. Yiyo loo nto ndithandazela ukukhuselwa nguwe, Thixo wam. Undikhusele ngakumbi kumvandedwa wam. Sisathandaza sivule amehlo. Ezi ziindumiso zengingqi, kodwa yona le yicawa yabantu abangacawiyo. Ma sigoduke bawo. Fevela iNkosi yethu Yesu Kristu, uthando lukaThixo nobudlelwane boMoya oyiNgcwele bungahlala kuthi sonke. Idibuye iNkosi yethu izolanda ibandla ngoku nakona phakade. Amen. Amen, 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 amen. Ukuba buyile ecaweni, le cawa besiyenzele wena. Ukuba khange uye ecaweni, ngoyena mntu besiyenzele yena le cawa. Siyabulela kumntu wonke osibukeleyo kwade kwaleli thuba. Sidibane futhi kule veki izayo xa sisondela ekuyivaleni le isizini. Kumntu wonke, enkosi bazalwane. Le yicawa yabantu abangacawiyo. Ingalebali ukuthandaza uThixo othandazekayo. Bye-bye. Bye-bye, enkosi. Papa yini, papa yini.